Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи өйүн-санаатын, кини толкуйун, билиитин, бэл диэтэр кини дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Ото бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта эдэр, талааннаах киинэ режиссера, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Любовь Борисова. Люба, ыҥырыы студия кэлбиккэр ис-сүрэхтэн эҕэрдэ. Уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Дьэ доҕоттор, эн бу интервьюларгын көрдүм, уонна эн биографияны аахтым. Дьэ дьикти эбит тоҕор. Бу экономист үөрэхтээх киһи, өссө бааҥҥа үлэлиир киһи эмискэ киинэ гитиэр кэлбит эбит. Ити туох санааттан? Ол ата эйиэхэ иһин биир бу айар иэйии эрдэттэн иһин биир бэйэҕэр олоро сылдьыбыт дуу, эбэтэр ханнык эрэ туора түгэҥтэн эмискэ санааҥ уларыйан хаалбыта дуу? Иһин биир удьуор буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэммит бары туохтар, айар куттаах дьоннор. Холобур, ийэм народный театр режиссера, Үөһээ Бүлүү билигин пенсияҕа олорор. А так үйэтин тухары театр көллөөтөҕө Биһи эмиэ театр оҕолорубут көрөрдөхпүтүттэн. Онтон аҕам хомусчут, хомус норуот мастера. Хомус музейга сырыттаххытына Пантелеймон Борисов диэн маннык туохтаах туспа экспозициялаах. Оҕо хомуһун автора уонна тоҕуһун сылларга Сэргэ диэн кооператив Сэргэ диэн народнай инструменнары хөргүтээһиҥҥэ үллээбиттэрэ. Театр оҕолоро буолбут барыта кэрэ эйгэтигэр эдэргэ култуура эйгэтигэр улааппыт дьон буолаҕа. Ийэм көрбүтүм мин Татьяна Семеновна наһаа олох норуот киһитэ күлэн үөрэн бу дьону аламаҕайдык көрсөрө уонна оттон этэргэ дылы кырдьык били итиэн этэрин курдук айар кут киниэхэ олох олоро сылдьара биллэр ирэйэ хараҕар. Режиссер диэн режиссер бу. Аннык эбит. Аха. Ол үрдүнэн эн холобур иһин бир бастаан оскуолаан бүтэрэн бараҥын иһин бир атын ханаалар бааллара да холобур. Тоҕон сылларга мода оннуга табытта. Эбэһээт эбэтэр экономист буолан, эбэтэр юрист буолан диир. Быыбар аҕыйах дии. Хаҕана мода оннуга нормальный ханнастаах идэ ылыахтааххын диэн. Ол иһин үөрэҕим үчүгэй Аны гуманитарий даҕаны, технарь да этим. Математикаҕа даҕаны, английскайга даҕаны. Ол иһин учууталларым сүбэлэринэн итиккен икки хайысха бар үөрэҕэ мировая экономика диэбиттэр финансово-экономический институт. Экономист да буолаҕын уонна английскайгын даҕаны хайыннараҕын диэн. Ол иһин онно тустар сыбытым уонна киирэн хаалбытым боростуой баадык. Онуттан үөрэххин бүтэрэн ол идэҕинэн маҥнай үлэлээн хаҕалаатаҕын. Туом творческайга баар киириэн дуу диэммин үөрэхпин бүтэрэн баран ону маны көрдөрө сатаабытым. Ону опыта суох ким да ылбат буоллаҕа. Бастаан Хаҥаласка подругаларбар тахан экономист курдук үлэлээбитим. Аны кыратык аҕыйах ый ити специалиһи холбуйабын, бу специалиһи холбуйабын. Инньэ гынан иһин хайаатым. Трудовой книжкабай опыт работы бар буоллаҕа дии. Онтон быраатым Үөһээ Бүлүү филиалтан куоракка НВК-ҕа үлэлии киирэр диэн буолла. Көһөрүллэр көһөрөр көһөр буолла диэн. Биһи коллегабыт Володя. Аха. Ийэм эрийбитэ, ону быраакын кытта бииргэ куоракка олоруҥ, төптөрү куоракка киир диэбитэ. Ол иһин ол туох уурайан куоракка киирдэҕим дии. Уонна бииргэ дьиэ куортамнаан олорор буоллубут. Аны куоракка үлэ көрдөөтүм. Ото начаас булбутум. Эмиэ бииргэ үөрэммит кыргыттарбынан баҥҥа. Үллии хамныга сылдьаллар эбит. Үллээбиттэрэ ырааппыт, онон улахан туохтар. Эдэрдэр да буоллар улахан дуоһунастаах дьоннор. Ол иһин ааһан иһэн, аа, эн да кэл диэбиттэр. Онно киирэ аллым. Уонна алта сыл тухары үллээбитим. Биигилэр хаһыаты иһиата? Түөкпүт. Түөккүт. Эдьиийдээхпин уонна икки бырааттарым. Икки уол, икки кыыс. Сөп это Люба, дьэ киинэҕэ оттон биллэн турар бу эн мин үрдүбэр хаһан да күн киириэ суоҕа ол кэннэ киирбэт киирбэт эһэп ол кэннэ кэрэни көрбүт диэн оттон олох улахан киинэлэр этэгэл саха киинэтин историятыгар олох бэлиэ уолу хааллардылар история киирбит киинэлэр буоллулар ити иннинэ эн оттон. Хай туохтан хаҕалаабыккыный? Холобур, ассистент иин быһыытынан буолуда эбитэр хайдах? Ото киинэҕэ били площадкаҕа үөрэммитим диэххэ сөп. Онтон-мантан кыраттан хаҕалаан, хлопушкаттан иин хаҕалаабытым. Ото хаҕаны били дуоһунастар үчүгдүк хайаабыттар. Ким тугу хатырынан бартын гынаан. Ол иһин билиҥҥинэн хайаатаха хлопушкабын даҕаны эмиэ да исполнительный продюсербын, эмиэ да сценарийга баарбын, ычык-бычык помощник режиссер да курдукпун. Те тугу хатыыбынан бартын гынан истэҕим дии. Онтон көрөн хайаан үөрэнэн устунан аны монтажка киирсибитим. Компьютер ылбытым хайа монтаж киирэ албытым хайдаҕар. Уонна устунан монтажтан монтажтан аны режиссер монтажа буолабыт. Онто параллельно эмиэ съемкаҕа дьабын буллай помощник режиссера быһыытынан. Инньэ гынан ол болна киинэни эмиэ монтажтыырга көмөлөспүтүм. Режиссура монтажа били тугу эрэ кыратык итэҕэстээх туохтары көннөрөҕүн иһин билэн монтажтаммыт киинэни. Оннук эмиэ интириэһинэй баҕай, элбэх баҕай Ол аата иһин биир били киинэ тугун барытын ымпыгын-чымпыгын барытын маҥнай билистэҕиҥ дии. Дии? Араас стадияны барытын Оннук. үөрэттэҕим дии. Ол кэнниттэн дьэ улахан бастакы хартыынаҕын устаргар дьэ төһө долгуйдуҥ, дьэ туохтан холобур сценарий хантан буллуҥ? Сахафильмҥа үлэлиир Тойон кыылга үлэлээтэҕим помощник режиссера, эмиэ чааһынай фрилансер курдук. Онтукайбытын эмиэ хитэриэхтээх этибит. Оны киирдэ киирээт начаас паайа киинэбитин бүтэрээстибит уонна били Московскайга анньаарыбыт. Московскай киирэ алла, киинэбит кыайа алла, оны үөрэн-көтөн кынаттанан өссө туустабыт диһидер кэммит. Саха фильм дьэ дьэ маннык на волне успеха хаятахпыт. Оны эһиил эмиэ тугара киинэлээх булуктаахпыт диэн эһиил киинэлээх тахар курдук быйыл эмиэ тугара түргэн баатыгы устуохтаахпыт. Аны хаччыбыт суох. Ол иһин худсоветтаатыбыт. Хаччыта, ну аҕыйах хаччылаах, уонна аҕыйах киһилээх тугус туохха диэн. Ону операторбыт Семен Аманатов Булун улуһуттан кэлбит этэ. Онно документалка уста ол Найба диэн дэриэбинэҕэ сылдьыбыт. Онно оператор хараҕынан көрдөҕө, ынырык кыраһыабай сирдэри көрдөҕө локация. Ону манна тугар устуохха баарта диэн этиилээх киирбит. Ону локациябыт баар, уонна атына суох история суох. Ону заданиебыт оннук бу сиргэ аҕыйах актердаах, желательно икки актердаах тугус туох хөбүй диэн он түргэн-түргэн олох срочно бары задание ыллыбыт, онно аныскыга идеялаах кэлиэхтаахпыт. Он тарҕастыбыт, онтон аныскыга кэлэрбитигэр кэпсээтибит идеяларбытын. Онно Шадрин Лугинов таас тумуһун аах диэн хайаабыт. Икки киһилээх үһү аах. Оны туттуққа хөптү хоқты диэн. Даахпытын былыргы хэбиски кэм баҕаллаа. Оны структурата ылыархан баҕайыбыт диэн хэбэ хуаҕабыт диэн кэлбит. А так токуйду диэн хайдар аныгы историяны айыахым баҕарбытым. Уонна ити уол историята хайдар көстөн кэлбитэ. Аны таас тумус оҕонньоро киирэн кэллэ онно хайдара. Үчүгэй организм киирэ алла. Оннук синопсис суруйдум, онтукайбын таланы ыллар советка үчүгэй диэтилэр. Хуруй диэтилэр. Аны расширенный хаос суруйдум сценарий. Онтукайбын те бэйэҥ хуруй буолаха бэйэҥ эрэ уһул диэтилэр. Оннук алҕаска режиссер буолан хаалдым. Сценарный даҕаны режиссерскай да дебют. Дьэ. Олох этэргэ хааланыаҕыттан бүтүө диир бэйэн олох оҕоҥ эбит өччүтүгэр киинэ ити киинэ. Дьэ, дьэ Онуттан ити мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн киинэҥ оттон элбэх киинэ оттон бириэмийэлэрин ылбыта диэттэн. Араата уонтан тахха быһалааччы. Элбэҕэ. Бэччэ да буолуо. Сөдү буолуо, бэччэ да буолуо. Онон дьэ эйин ити хаатыр ити киинэҕэ били үчүгэй бай оҕонньордоох уол кынаттаах көтөллөр батта били аха оҥостоннор. Оннук кудук эйин ити көтүппүт киинэ эбит эмиэ киинэ эйгэтигэр. Сөп дьоттон дьол кэннэ тон хаха норуотун историята буоллаҕа дии кэрэни көрбүт диэн холобур ити художник Иван Попов олоҕуттан ылаҥҥын ити наһаа үчүгэй аттараҥҥын ити былыргы хааскылары тилиннэрэҥҥин игин диэ эмиэ туспа ураты ис хоһоонноох киинэ устубутуҥ диэти эмиэ чахчы киһи хайгыан хайгыыр уонна оттон бэл диэтэр оттон билигин даҕаны киин телевидениеҕа Холобур, Первый каналы, оттон Гордону кытта бииргэ көрбүккүт, бат дьэ бары көрбүппүт. Сөп. Дьон этэр тылбааһа сыыһа дииллэр дьэ. Холобур, кэрэни көрбүт диэн нуучча нууччалыыта ким диэний? Не хороните меня без Ивана диэн диэн. Сениэн тоҕо холобур инник нууччалыы аата тоҕо инник баран хаалла? Мин көннөрү файл ыйбар, сохранение диир кэрэни көрбүттэн кылгастык суруйбутум. Те баҕар инниктиэҕим диэн. Гынан баран бастаан директорбут хөбөлөөбүтэҕэ. Оттон нууччалыы аатын хөбөлөөбүттэр ахан продюсердарбыт. Ата үчүгэй. Ким Москвич даҕаны Болотников, Иван Болотников диэн продюсербит эмиэ «Я тоже Иван» дии хөбөлөөбүтэҕэ. Ол иһин туохха Минкульт Российской Федерации питчиҥҥэ кыттарбытыгар оннук аатынан бараабыта. Аны ол оннук ааттаах ылбыт буоллахына, оннук ааттаах прокатное удостоверение туттарыахтаах отчуокка олох один в один буолуохтаах олорбахын. Ол иһин оннук бараабыта. Саха сиригэр прокаттыырбытыгар хайдах отчуоту суох дии. Миин Уйбааны хуох көмүмэн диир А көмүмэн буолар. Куһамбай. Ол иһин ол урукку аатын отту кэрини көрбүттэ эбэппиттэ диэбит ону туохха постерга афишаҕа туруоран көрбүт үчүгэй баатык көстөр этэ чэ чэ маннык бардын диэн буолбут Ити киинэ туох туһунан диэн ыйыппыттарыгар бу уопсайынан кэрэ туһунан диэбиккин. Дии холобур бу биһиги олоҥхобутугар диэн онноор холобур аҕалбыккын. Биһиги олоҥхобутугар үксүн кэрэ туһунан суруллар диэн. Чичи санааҕын бэйэн этэрэ. Холобур ити киинэ уһуллубут ис хоһооно Ата туох Тими бастыы кииниттэн хайдары тэптэрэ. Сиэттэрэн. Аха. Ол мин үрдүбэккин хаһан да киирбэт киининэн элбэх фестивальга карийдаҕым дии. Аан дойдуну барытын карийбитим. Онно Германияҕа туох восточноевропейские страны ну туох коммерческай баҕайы үчүгэй зрительскай киинэлэр туохтар буолбута фестиваллар. Ону киинэбэ көрбүтүм. Гынан баран барыта туох өлөссүү туох эрэ Агрессия. Аха таа да таа, хоҥоо да хоҥоо дьэ бары биир да дьоллоох дьоннор суохтар. Он мин көрдөхпүнэ туохтара олорор условиялар биһиннээр быдан үчүй була Европа аата Европа буллай. Он туора дьэ хылтах була була страдайда страдайда. Онтон биһиги кэллэ. Олох ханньаалбыт бас ампаарга олороллор уонна үөрдэ үөрдэ балык туттум дии. Дьол дьол биэһэн. Аны хымыйа бытах буллаа дьэ. Атын Тоҕо биһи дьоммут оннук биричиинэтэ суох дьоллоохторуй диэн хайдара оннук секрет счастья диир курдук ону тукуйдаан киирэн барбытым. Ону дьол секретэ тугуй диэн өр баа тукуйдаас хастаһыл диир курдук. Оттон ол туоҕа олоҥхонон да көрдөххүнэ кэрэ эбит дии санаабытым. Кэрэни көрүү уонна кэрэ философията. Тоҕо диэн олоҥхоҕо хаччы суох, былаас туһугар охсуспаттар, кэрэ туһугар охсоллор. Абааһылар даҕаны кэрэ кыыһы уораллар, ол кэрэни төптөрү аҕалаллар. Орто дойду кэрэтин описывайдыыллар да бухатыыр ата кэрэтэ, там кыыс кэрэтэ, барыта кэрэ Айылҕа кэрэтэ, Олоҥхо дойдун основной сыаннаһа кэрэ. Философиябыт оннук буоллаҕа. Биһи эмиэ оннук хаччы индиан биһи философиятыгар суох дьыала. Былаас диэн эмиэ суох. Ол иһин зависть индиан суох дии. Ол иһин кэрэ туһунан хайдара устуоханаадыбыт диэн оннук Онтон Тибирисикэп историятын уҥар киһи буоллаҕа дии. Ну, уҥар буолуо да туох утуйан хаалар киһи. Ону токуйдуу сылдьан притча курдук туох эрэ простой баай идея наада буоллаҕа дии. Ону бу хайдах майгынаспат дьоннор хайдах тапсаннар бииргэ сылдьыбыттар дьиҥнээхтии табаарыстыы буоллахтара уонна Попов ити киһини хааскаа түһэрдэ түһэр буолар динаар кыһын буолун хайын буолун ол аата алтыһаллар бииргэ тугу эрэ гыналлар ну табаарыстыылар бултууллар хайыыллар ону бу нуучча интеллигена аҕабыыт дьиэ кэргэнтэн төрүттээх уонна боростуой саха киһитэ тоҕо кинилэр ол алтыһалларый диэн арай бу туох киностааччылар куда эмиэ оо маннык хас туохха баарыта оо маннык ыргышый буолла маннык хайаатаха дии арай оннук иккиэн кэрэни кэрэхсиир дьон буллуннар диэн по интересам. Арай оннук табаарыстыы буолун фантазиялаан киирэ буолбутум. Уонна ол эстеттер диэн натюрморт иһиттэриин уура-уура оо ыныргастык инди открытка оҥоруохпут инди мечтайдыылар буолуо диэн оннук представляйдан көрбүтүм. Ол иһин ол оччоҕуна человек, который умирает от красоты диэн маннык сформулируйся гыммыта. Идеята боростуой гынан баран күүстээх буолуохтаах буолай. Оннук хаалыммыта. Люба, оттон бастыҥ киинэни холобур устарга сүрүн хаачыстыбалар ото холобур билэн турар туохтан ордук тутулуктааҕай? Сценарийтан дуу, режиссер көрүүтүттэн дуу, оператор ураты хараҕынан устуутуттан дуу, Барыта артыыстар оонньууларыттан дуу? Киинэ диэн наһаа туох ыарахан искусство биир көрүҥэ. Организм. Аха. Биир эрэ туохтан тутулуга тутулуктаах буолбатах. Ол сценарий үчүгэй баран хамаанда куһаҕан буоллаҕына хатаммат. Эбэтэр барыта үчүгэй гынан баран сценарийыҥ мөлтөх эмиэ хатаммат. Ким эрэ халтууралаата уже киинэҥ мөлтөх буолан хаалла. Ол иһин ынырык элбэх киһи сыратын уган магия курдук. Бары тугу эрэ гынан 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 төрөөн таххар. Хороҕор энииттэн тутулуга да суох буолан таххар. Гынан баран сценарий эмиэ туга бул фундамент буллаҕа дии. Сценарий куһаҕан буллаҕына төһө да кыһалын хатаммат. Ол иһин сценарий, сценарий, сценарий. Ты биэһин быыһан диэххэ. Онтон атына уже командаҕын командаҕыттан төһө үчүгэй специалистары муспуккуттан хайдах киллэргит өйдөһөргүттэн кинилэр төһө кыһаллан төһө эн идеяҕын өйдөөн үлэлииллэриттэн хаччыҥ төһө баарыттан артыыстаргыттан барытыттан уонна оҥоһуллан таххан баран эмиэ таххарын хаҕана ол көрөөччү сөбүлүү дуу суох дуу сөптөөх кэмҥэ таххар дуу сыыһа кэмҥэ таххар дуу барыта оруоллаах барыта оруоллаах барыта суолталаах Кэрэни көрбүт диэн киинэ кэннэ эйиэхэ бу Саха Республикатын искусствотын үтүөлээ деятелэ диэн үрдүк аат иҥэриллибитэ. Маны диэн хайдах ылынныҥ бэйэҕэр хайдах дии санаатыҥ? Аты ити туохтарын хаччы быһаарсыбаппын хайата Холобур эн эдэр киһи буоллаҕын дии. Этэгэ олохторун бүтүннүү били култуураҕа анаабыт дьоннор баҕар өссө даҕаны ылбакка сылдьаллара буолуо дии. Омуннах, омуннах баҕайы дии санаабытым. Аты эмиэ даҕаны били иэс курдук. Бу ылан бараҥҥын аванс курдук. Аванс, аха. Да? Кэлин оттугайгын хайыахтааххын буллаҕа дии, бигэргэтиэхтааххын. Ол иһин соһуччу дьикти баҕайы. Типа незаслуженно инди курдук ханыгын. Ол гынан баран хибиэттэн үчүгэй буолу санааҕа. Дьон билиммит диэн үөрэр былаанскар. Хөп, оттон ти биһи киинэбит ити Гордоҥҥа сабыылаах оттон туоха покаска көһүннэ дии холобур. Ити кэннээн бэйэм туох чиһанаатын холобур Россия көрөөччүтэ хайдах ылынна диэн ити киинэни. Ата Россия көрөөччүлэрэ көрбүттэрэ ыраатта. Тугунан көрөбүт. Хантан эрэ пиратскай туохтар барбыттара. ВКонтакте ыһыллыһытар биһигини. Он биирдэ киирэҥҥин үлэ туохтарын отзывтары ааҕаҕын. Комментарийдары ааҕаҕын. Аны үлэ туох волнами көрөллөр көрбөттөр диэбит курдук волны комментарий бөҕө баар. Үчүгэй кылыналар уже были сахин хавлибин ээ диэбит курдук хайыыллар хоруйаллар. Ото биирдэ эми холобур хочто хуох комментарий аахтахына хайдах эбэтэр критиканы хайдах ылынаҕын иччэ. Интэриэһиргиин туох диэн хайдах дьоннор көрөллөрүй диэн. Төттөрү эйиэхэ ол толкуйу биэрэр былай дии холобур. Любой комментарий зритель хайдах ылыммытын көрөҕүн бу. Хикиле курдук биир туох фидбэк да хайыахтаахын продюсер курдук такой уже. Дьон бу ити момент хайдах ылыммытый, бу момены сөбүлээбэтэх, бу момены сөбүлээбит, хаамый тугу сөбүлүүлэрэ эбитий диэн уже маркетинговое исследование диир курдук. Ол иһин эбэһээт режиссердар, продюсердар отзывтары ааҕаллар. Мен аба холобур кимде туох даҕаны отзыв хуруйбатаҕына ол өссөрдүк куһаҕан буолу хуруйбатаҕына. Отзыв бар буолуолаата Үчүгэй ду куһаҕан ду бар Дьону таарыйбыт, кини бириэмэтин анаан туран тугу эрэ хоруйбут өссө. Була-була дьэ. Ол ата кини тугуннары таарыйбыт. Таарыйбыт. Киинэ режиссера буоларын быһыытынан бэйэҥ оттон сөбүлүүр режиссердарын кимнээхтэрэ холобур ким үлэлэрин көрөҥҥүн, ким көрдөхөөн ордук иэтэҕин дуу, эбэтэр Кини курдук устуоххун баҕараҕын дуу? Биир дуу, үс дуу, уон дуу киһини эрэ этэр кыаҕым тоҕо диэн туох буолла. Биһаҕына били видеопрокат үйэ диэн киини ба көрөр тиит, бартын подряд көрөр тиит. ВХС видеокассета да? Тем более туох клубка прокат бар. Наар көрөр тиит. Ол иһин даже мын тетрадтаах булааччы. Бырааппын кытта куотлаһабыт туох кинопоиск курдук режиссердары, актердары ким ханныкка уһуллубутун, сылын, им киинэ аатын бартын статистика курдук хоруна сылдьаҕын. Инньэ гынан полный режиссер үлэтин сөбүлүүр этим. Ну, билигин да тоҕуон старин халлардааҕы билигин бары туохтар буолла классиктар буоллахтар. Ол хаҕанаага киинэлэр да үчүгэйдэрэ бөҕө. Ону көрөн үөрэммиппин да диэххэ Ол иһин чорботун этэр кыаҕым суох. А так бу хотордааҕыта урукку киинэлэр көрө сылдьан туох диэн санаан кэлбитим. Итикким бээлэрэ монтажтар режиссердэр бааллар дии. Бээлэрэ киинэни хуруйбуттар, устубуттар, монтажтаабыттар. Онно барытын бээлэрэ гынар режиссердэр холобур Родригес да, Роберт Родригес, Гай Ричи курдук. Ону бэйэтэ монтажтыыр режиссер үлэтэ буочара олох туспа эбит диэн эллэрэ оох диэн өйдөөн хаалбыппын өйдөөн кэлбитим. Аны билигин аны бэйэм монтажтыым даҕаны индик чоннук ханаан кэлбитим. Ити Россия киинэтин ылан көрдөххө, Бондарчук били масштабнай, да, эбэтэр Эльдар Рязанов киэнэ холобур хайдара наһаа үчүгэй комедия драматическай да буолуон сөп, Гайдай олох чахчы комедия буолуон сөп, Меньшов киэнэ эмиэ хайдара истиҥ баҕайы гин. Инди бары бэйэлэр буочардаахтар дьэ холобур хэп. Шукшин киэнэ эти да барбаккын. Онон буоллаҕына Тарковскай, холобур, киһини толкуйдатар туора философскай киинэлэр. Онтон дьэ эн бэйэҕин бу Любовь Борисова киинэтэ, кини буочара хайдах диэн этиэҥ этэ. Холобур, эбит кинини буолуон сөп дуо? Холобур, бэйэҕэр маннык куруу эбэтэр эн иһин биир режиссер диэн олох киэҥ буолуохтаах, биир туохха истиилгэ хайтары уһуохтаах, арааһы устуохтаах диэн. Оннук хайтары хымаҕа Холобур, араас жанрга дьэ муну илиибин бааныхпын баҕарбаппын. Манныгар устабын и все диэн этэркэҕим суох. Ол иһин араас жанрга да үллээн көрбүтүм. Ну, атын режиссердары кытта холобур сценарий да хоруйааччыбын атын режиссердарга монтажка даҕаны. Ол иһин арааһы боруобулуур интэриэһинэй баай. Тугу эрэ хаҥаны билэр, хаҥаны боруобулуур ужастар даҕаны тугу барытын боруобулуон сөбүөтэ. Билбэтим пока хайдах туох идея кэлэриттэн киинэ бээтин бээтэ оҥостор холобур туор үчүгэй киинэ идея көтөн түһэр ону бу киинэ туох жанрдааҕа индиан токуйдуубун онтон уже ол жанрга олоҕуран сценарийын оҥорон киирэн бараҕын ону ол Ох, мин манныгар жанры уруйабын дьиэххэ булай. Ол киинэ идея хайдах төрөөн таххарыттан Биһи киинэбитигэр оттон хаха киинэтэ сүрдээн сайынна. Онуттан өйөбүл да баар буолла быһылаахты. Онуттан киинэ эн хайдыытын хайдах көрөҕүн оттон өссө биһиги хахабыт киинэтэ дьэ улахан киэҥ балаһаакаларга өссө бэйэтин ааттатыы турдаҕа дии. Уопсайынан үлэлииргэ төһө условия баар. Биһи павильоммут игин хайдаҕы ити Эн билин саха фильмҥэ бааргын батта. Бу ити биһи ити ис кухнатын билбэппит сөп. Тэннэ биһи көрдөхпүнэ бэлэм хартыынаны наһаа сүтүк уһуллубут киинэни сөбүлээн көрөбүт. Ото дьиҥ-дьиҥэр иннэ иһин биир эпипи курдук олох улахан үлэ бөҕө туох эрэ табыллыбат да түгэннэр бааллара буолуо. Хайдаҕай ити ис барааныгар. Эбэтэр билин барыта олох үчүгэй чахчы билин олох биһиги Мосфильмтан дитэҕэ уохпут биһиги Голливудтан дитэҕэ уохпут диэхпитин сөп тухайдах. Мосфильмҥа тинэһэхпит ыраах. Аха. Технически проблемалар элбэхтэр. Туох баарынан Бэйэбит кыахпытынан. Кыахпытынан, аха. А так бастакы киинэлэрдээҕэр туохпут балаһыанньабыт олох тубустаҕа дии. Урут холобур субсидия диэн суоҕа Киин бу республика сыл аайы туох субсидия хаччы түҥэтэр на кинопроизводство диэн. Ол холобур мин хаҕалыырым хаҕана суоҕа этэ. Хаччы олох суох буолааччы. Эбэтэр биирдэ эмэ Минкульт 5 миллионы түҥэтээччи. Эниэхэ 300, эниэхэ 100 дииккин уонна киирэр ханнаный дииккин. Ол хаччыга туох киирин тэкэлийди. Онтон олох даҕаны быһа испиттэрэ ол 5 миллионнарын. Уонна хаччы олох түҥэтиллиэх буолбута. Ол иһин ол дьэ онтон-мантан ким тугу хатыы буларынан диир курдук реклама киллэрэн хайаан продукт плейсментин диик онтон-мантан иэстээн хайаан. Онтон билигин ити субсидия туох ну указом буоллаҕа дии. Ил Дархан укааһынан субсидия баар буолуоҕуттан спокойно уже былааннаналлар туохтар киин устааччылар. Проект хоруйаллар эрдэттэн сценарий бэлэмнииллэр уонна ол субсидия киирсэргэ документ эрдэттэн бэлэмнэнэн конкурска кытталлар. Уонна ол субсидия ылан баран спокойно туохха производствоҕа киирэллэр. Урут оннук буотах буоллаайа. Түргэн-түргэн сценарий съемка киирэ турар сценарийдар хуохайын барааччылар. Типа түргэн-түргэнник уже бардыбыт инник холута хуох быһыы буолааччы хорохор. Ити саха фильмҥа сыһыаннаан эттим да. Бараларыгар холобур чааһынай устар киинэлэргэ ол субсидиятын тиксэллэр дуһуохтур. Наоборот, саха фильм кыттыбат ол туохха субсидия чааһынайдар кытталлар. Ол интон чааһынайдар билиэнтон усталларыгар өччөтүгэр эмиэ стимул бөҕөтө эбит. Бэйэлэрэ иттэн эрэ киинэ усталларыгар. Биир аһара элбэх хаччы кыахпыт суох. Биир кэмчи гынан баран уруккутнаҕар быдан үчүгэй. Айар үлэҕэр киинэҕэ туох уста сылдьаҕын эбэтэр былааҥҥа баарый дуу? Бүтэһик 2 жыл буолла дуу туох документальный киинэ уста сылдьабын. Археология туһунан Саха сирин археологтарын тустарын. Ну, чуолаан биир туохтаахпын, дьоруйдаахпын. Александр Прокопьева диэн эдэр археолог кыыс бар. Ким Розалия Бравина үөрэнээччитэ. Кини туһунан ну тугунарын барын кэнниттэн батыһа устабын диир. Билиҥҥи ыччаты бэйэҥ көлүөнэҕин кытта тэҥнэтэ хайдахтар дии сатыыр билиҥҥи оҕолор ыччат? Мин студеннардаахпын. АГИХИга иккис курс буоллар. Эмиэ кино. Ну, киинэ хайысхатыгар. Онно туох Бастаан били аа били ол киинэ көрдүк ол киинэ көрбүккүт да ини диин ути хайыым ырытыһарга хоох ити киинэ көрбө хоох ити киинэ көрбүккүт хоох туох да мин көрбүт киинэлэрбин олох көрбөт оҕолор туу көрөҕүт иччааны дэлби соһуйдум онтукан төрөөбүт тылларын өлү анаан көрдөххө ол көрбүт киинэлэр бар кинилэр төрүөхтэрин быдан иннигэр көстүбүт киинэлэр ол иһин Хөп буоллаҕа дии. Билмиэхтэрин да сөп. Аха, ханта ханна көрүөхтэрэй диэбиккит. Ол иһин улахан баар пробел баар эбит. Хатан өйдөспөт буолуу. Кинилэр көрөр кииннэрэ бу хотортааҥҥа эрэ кииннэр буоллаҕа дии. Там 19 тайын оҕолор да. Ол аҕыйах сыллааҕыта биһи устубут кииннэр оҕо сылдьан диэн буолар. Дьикти баҕайы. Ол иһин ол Үчүгэй классика буолбут киинэлэри били задание курдук көрөөрүҥ диэн списоктаан биэрбитим. Дьэ ол кэннэ иһин өйдөһөр буоллубут. А то олох атын эйгэ оҕолор этилэр. Ото ти эн өссө үөрэтэр оҕолоруҥ хэптэ. Ти эн бэйэҥ олох чугас дьонуҥ буолаллар. Оттон уопсай холобур маассаҕа киирдэххэ эмиэ инник олох тугу да билбэт оҕолор элбэхтэрэ буолуо дии. Ол иһин була бу билиҥҥи ыччакка анаан хайдах киинэ наада дии саныыгыный? Биһиги кинилэр интэриэстэригэр түһүөхтээхпит дуу? Кинилэр тугу баҕаралларын устуохтаахпыт дуу? Эбэтэр биһиги кинилэри туохха эрэ үөрэтээри тардан эмиэ устуохтаахпыт дуу? Туох эрэ күүспүтүнэн диэбит курдук. Мынык утары бэйбээҕэр хардыы оҥоруохтаахын булаады. Олох былыргыннан олорон баран эһи манды билиэхтээххит дии диигин Эмиэ сыыһа. көрбөттөр буоллааччы наадалаах атыыны кинилэргэ. Ол иһин кинилэргэ би утары барагын тугу интириэһи тугунан олороллорун иин билиэхтээхин буоллаҕа дии. Ол иһин хайдара нечто среднее эмиэ да оҕолору интириэһиргэтэн гынан баран били туох витамин курдук тас өттө минньигэс иһигэр буллаана туһалаах витаминнээх олох аһыы оҕус аһыыта Отто ити мин түбэркин онно тиһаныыбын. Тас өттө туох развлекательный курдук көстөрдө. Холута хоос гынан баран исистээх батта. Оннук. Ин мораль бар. Исини хөбди хөбди көрөллөр холобур. Ити курдук туора наада быһылаах оҕолорго. А так ол бу классика маны көрүҥ дии диигин мөҕө-мөҕө көрбөттөр буолла. Оттон дьэ бэйэҥ киинэттэн атын холобур дьэ хайдах ынньанаргын сөбүлүүгүнүй Люба? Киниттэн аты Эбэтэр олох этэгил дьиэҕэ көннөрө сытан телевизор көрө сатаҕын. Киниттэн хынньанар олох ыарахан. Биһим киностааччылар билэбит ону. Төбөҥ маннык круглосуточно буһара сылдьар. Утуйан түүн уһуктан бараҥҥын өйдөөбүтүҥ тугу ырахан ыытар буолаҕын. Ынырык ыарахан. Ону сынньанар. Аннык эбитчи. Төбөҕүн араарар ыарахан. Хим бир ханна бардыҥ даҕаны хим бир оо бу киинаты туққап буона хайыққап туора кимнин эркаситтиң туора история иһиттиҥ киинас туққа бар наарыннык ол иһин төбөҕүн араарар ынырык ыарахан. Ону туох биир эрэ баар төбөдө араарар тугара били олордон таһаарыы оҕуруот инник оччоҕуна вообще киинер туора төбөҥ вообще арахсаалар атын эйгэ буоллаҕа ну холобур миэхэ дача ылыахпыттан ол туох оҕуруот ханньанар хирим ол киинер туора айлах телефоммун араан бара дьон дии кудук айылҕаҕа айылҕа сир сир үлэтэ дии кудук мин варианым оннук холобур ханньанар варианым дойдугар төһө бара сылдьаҕыный үөһэ бүлүүгэ Кэлин хаҥа дьылга баран кэлэбит наар. Биирдэ эмэ уонна ыһыаххайын. Себатын Любаэн бу холобур ити устубут киинэн ди кэрэни көрбүт. Уон ити билин эми устах дер киинэбин диэтиҥ археолог кыыс туһунан диэтиҥ. Аны бу бэйэн таҥнан симинэн олорорум баар холобур хахалыы ытараха. Усенен олох этэргэ сахалыы куттаах киһигин. Онон айар үлэлэрин киинэлэрин да иһин биир бу хаха омук тула буолара буолуо да. Хайдары ордук интэриэс онно баар курдук көрөбүн эйиин. Эбэтэр мин алҕаһыыбын Буолуо. Мне ол этэбин туох идея көтөн түһэриттэн. Ол киинэ таҥарта диэбит курдук үгэргээн хороҕор инниктиэчи киинэ таҥарта инниктиэт диэн. Тугу уһул диэбитинэн оннук төбөҕөр кэлэн түһэр. Биирдэ эттэ истибэтиҥ, иккитэ эттэ уже хөп диэтиҥ бүттэ онно уста бараан. Ону туох туһунан уһултарыым баҕарар бээтибилэр буллай. Аны ол этнографияны устабын диир кыаҕым суох им. А так режиссер буоларгар профессионально хим биир билиэхтааххын этнографияны, историяны, этнографияны сыыһа устаха диэнне. Баарсыбат буоллаххына. Ол иһин билиэххин наада. Музейдарга сылдьыахха наада, театрга сылдьыахха наада. Олоҕу көрүүн туһунан, уопсайынан олох диэн тугуй? Эн баҕар бэйэн туспа философиялаах, бэйэн туспа көрүүлээҕин буолуо. Билиин эбэтэр айар үлэ ухханыгар сылдьар буолаҥҥын тус олоҕу да оҥостубакка сылдьарыҥ буолуо дуу? Эбэтэр хайда эн олох бэйэҕин толору искусствоҕа анаары сылдьаҕын дуу эбэтэр? Хайдара олох дьылҕа долгунугар бэринэн бара сылдьабын. Ханна илдьэллэринэн диир курдук. Эбэтэрэн баар уолаттарга наһаа ирдэбиллээҕим бу. Оннук инньэ буолбатах. Киһи бу олоххо кэлэн тугу гыныахтаах дии саныыгын? Хас биирдии киһи туспа туох миссиялаах. Тугу гынаары кэлбит ол тугу гынаары кэлбиккин таайыха тахтаахын буллай. Таайыха тахтаах истиэхтээххин айылҕаҕа туох туохха анаан кэлбиккин булаха тыахтааххын. Эн киинэ эйгэтигэр кэлбиккин дьолунан ааҕаҕын дуу? Эбэһэп. Ото туох бааҥҥа үллиһден хаайыга олор курдук ханана киин барбытым кэннэ кэннэ. Бастаан нормальный курдук этэ, онтон съемкаҕа үллээн көрөн баран атын олох баар эбит диэн билиэхпиттэн олох онно талаһар буолбутум. Манна олох хатаан үллүөм суохпун диэн уурайбытым. Хорох режиссердар туохтууллар диye. Аһара көрөөччүнү толкуйдата сатыыр киинэлэр Хороҕор туох мөлтөх режиссер били хатаан идеятын идеятын да сатаан оҥорбокко эшекка бээлэри токуйдаатыннар иннин күһэллэр. Ити халтуура. Ол туора кини аһара запределин туора өйдөөҕө токуйдаабытын эн өйдөөбөтөххүн буолбатах. Хуох анна туохтаҕын пустышка. Ону биһи ханта билэбити бар холтуура холтуура буолбатаҕын биһи көрөөччү проценттар көрөн бараммыт ити биһини толкуйдаа диэтэ быһалаах. Билиибин хөбүлээппин диэн бэйэҥ билэҕин ба. А так ол халтууралары иһин биир маннык интуитивно даҕаны айдаарыйыны өйдөөбөтүм индия Киһанаата сыппат буоллаҕына атын диэ. Историяны холобур баһааҕырдан уларытан устубут киинэлэрин баар булааччылар. Оннуйан сыһыанан хайдаҕай? Художественныйга олортуохха документальный киинэ эбитэ буоллар оннук сыыһа көрдөрбүттэр киһи де айдарын сөп холобур сыыһа көрдөрбүттэр а так художественный киинэ. уларыйыахтаах да буоллаҕа дии. Ол жанрыгар олоҕуруохтаах, интэриэһинэй буолуохтаах, бачча бириэмэҕэ көрдөрөн бүтэриэхтээхтэр историяларын. Герой буолла, герой буолуохтаах, инник туох диэн этэһэ таабыттарыттан көрөн. Ону по мотивам буолар буоллай. Ону художественный кино документальный курдук ылына-ылына инник буотаҕата диэн кыыһырар сыыһа. Суеверияҕа хайдаххыный? Оо, да. Аттаах Да? Аха булан баран суеверияҕа итэҕэйэн ба. Аха. Холобур, кэрни көрбүт хаамый баһардаах халытай. Барта туман, буруо да буруо. Биһи уже туохпут актербут кэлэ сытар Литваттан, Европаттан. Арба сен Литвовис оонньоот этэ дии Иван Айнаан айнаан хаста араас дойдунан хайаан санкциялары хайаан көрөнөн диир курдук уже кэлэн олорор оны назад дороги нет было ту хайдах эмит диир бу хайдах эмит устар инибит диэн баран алаадьылыыр инибит диэн баран тиийэбит ардах түһэр уонна халлааммыт ырааһыраалар онтон ол Тааттаҕа устан бүтэбит бэтэрээ кэлэбит суоттуу диэкки биһи барааппытын кытта Таатта Хадаайыга эвакуация буолар эмиэ буруо тоҕонньон кэлэр Онтон суотта эмиэ буруолаах этэ, биһи кэлбитэр буруота хүтэ Оннук куполлаах. Ол ханаа күй. Хирдүйдүччилэрэ көмөлөһөллөр энии диэн. Оннук көмөлөһөллөр диҥнэхти. Ону итэҕэйэҕин эрэ. Итэҕэйэххин итэҕэйэҕин бу. Биэрии түмүгүн хаҕана арай эн саха ыччатыгар тугу баҕарыаҥ этэй? Саха культуратын таптыылларыгар баҕарабын. Отто Хин биир онно кэлиэхтэрэ сааһыран истэхтэрин аайы. Аны ити ситим быстыбатыгар баҕарабын. Холобур биһиги көлүөнэ киин устааччылар уонна биһиги кэннибиттэн кэлэр көлүөнэ ситимэ быстыбатыгар баҕарабын. Хин биир биһи культурабыт күүстээх буоллаҕа дии. Ону быстыбатыгар баҕарабын. Уонна билиҥҥи оҕолор бары нууччалыы хаҥара сылдьаллар дии. Дьэрэ, аха. Ити дьэ харахтаах момент ити бар. Ону хайдаамит гынан иһин биир тылбыт тыыннаах хаалар ини диэн туох буолла иһин биир ахалар былыр-былыргаттан аҕыйахпыт да буоллар иһин тыыннаах хаалар баҕа сатыыбыт дии. Ону бу цифровой цифровой эйгэҕэ хотторбокко тыыннаах хаалар инибит диэн. Быстыбакка кэллибит дии. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онно биллэн турар, саха киинэтэ улахан сүҥкэн оруоллаах. Кисэйдэбит. Онон дьэ. Цифровой туохха эйгэҕэ киирдэхпит де. Өссө киинэлэрбитин элбэтиэхпитин наада. Ырыалары, киинэлэри, туохтары. Биэриилэри, ойуулуктары. Төһөннөн элбэх бу контент оҥоробут да, оччонон тылбытын хаһыаттары, сурунааллары, радиолары барытын хахатыллаах. Эйиин тутар ыарахан, хата быыс булан бу кэлэн студия кэлбиккэр, биирибэ кыттыбыккар исрэппитин махтанабын. Уонна дьэ, өссө да көрсүөхпүт турда дии саныыбын. Эйиэхэ туох баар үтүөнү, кэрэни, айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах дылыгар бииригэ ыалдьыттаата Саха киинэтин биллэр режиссера, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Любовь Борисова. Болҕомтоҕо иһин ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.